háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 10 tarík, 7 mac, 2021. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onora beggúnoré juma mubarek. Aijja yó onorar muúntu házir óiyi kessú Rohingyattún dorhari fúna foré de héndilla hóbor loiyóre. Hás gorí mor Rohingya zati ókkol, afsúsor hotá, aijja añára Rohingya zati kiyólla duniyar hañsé héndilla niroc zati boni giyói, héndilla kessú onorar muúntu hóbor hoiyúm de. Añára Rohingya zinnín Arkanor bútore asé, iín Mog Bormar zulumor mazé asé. Bangladecór mazé asé de híin, ze decór mazé asé, hé decór zulumot asé. Zinnín Malaysiar mazé asé, iíno bicí ocántir mazé asé. Hás gorí fura Rohingya zatire aijja diyán tinnán part loiyóre hotá hoiyúm de héçe. Foóila part hoiyúm de Bangladecór keémottún. Bangladecór keémottú hoilé hoó, Arkanor bútottu hoilé hoó, zennúa añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor zobinor mazé din bodin larái gorér, hítara larái zoriya giyó de haliya, yáni 9 taríkor mazé Bangladecór hékule 130 zon Mog dáiye goi. Mara bordac gorí nofarí 130 zon Mog dáiyori Bangladecór mazé asór loiye, eçé fañs zon guli háiya. Buzí faron né báiyain? Hotá onoráre buzá fán gorí hoiyúm, ocánti kiyólla lagedde híyan onorá buzí faribá. 130 zon, 10 zon, 20 zon noó. 130 zon Mog ARSAr mara bordac gorí nofarí Bangladecór mazé asór lobolla Bangladecór hékule dáiyori fará giyói de, iín Bangladecór hókumotor átor mazé gereftar óiye, baade yó féçe fañs zon gári óiya íinoré dabai gorér Bangladecór hókumote. Toi onorá fotór mazé deikkó muúntun zená thumbnail di éçe, cút dóraiyóre manúic ókkol iínoré hoto izzot gorí lizadde. Héndilla sistem loi giyó de bosór añárar zennúa ARA r gurúfor fuainde Mog bagi loi larái goijjé. Hédin Bangladecór hékule añárar kessú Rohingya fuain zaiyóre asór loilde, íinoré dóijje de dóri mottor hora de félail. Ar héndilla media ókkol zaiyóre, content creator ókkol zaiyóre, tará de asé héndilla video ókkol gorí social mediar mazé agagura gorí félail. Giyó de haliya zennín Bangladecór hékule Mog ókkol 130 zon faráiye, iínoré honó mediare video dó goittó node hoódde Bangladecór hókumote. Ó Rohingya zati ókkol, afsúsor sáñte báfo, afsúsor sáñte, ocántir sáñte báfo. Ek dhoilla larái, ze laráittún Rohingya hoñçiyóre, dáiyore Bangladecór mazé asór loilde, etaráre dóri beggún ziyólot 58 zon, 59 zon. Baade yó ítarare dóri mottor hora de félail. Aijja Mog bagire dóijje de honó hora nái, cút dórái áñçaiyóre izzotor sáñte ligiyé. Yiánottún añára Rohingya zatittún boóut dhoilla dhoilla sébokore hásil gorón sá. Añára hon decór mazé tákidde, añára bisar hattú saáidde, añára hattú modot saáidde. Yián añára fottí ekzonottún báfon sá. Baade yó onoráre hoitó lagiyúm de, alhamdulillah, becá bicí cúkuriya. Taráre Bangladece modot goillé gorók. Añárar zennín freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, etará Arkanor zobinor mazé ki gorédde híyan onorá yala báfi sógoi. Yóntun ek háftar bútore 30 zonottún aró bec militari loiyóre salendar óiye. Ki? Mog bagi. Mog bagi 30 zonottún aró bec óibo de hédun militari loiyóre salendar ói giyé goi. Ar kessú Bangladecór hékule dár goi. Tóile yá buzí faro de, Arkanoré Mog bagiye hondilla gorí hókumot goríbo, tará hókumot gorí faribó né nofaribó, yala onorá uggúa nizoré nize báfi sógoi, Mog bagir hálot hondilla óiye de yían. Mog bagiye yóntu kessú diman bicí forforail, tará báfil de, tará ziti giyói. Military hoçáiye tarár final fúrai giyói héen thájjil. Kintu añárar freedom fighter ókkole hoil, aññí nize yó hoilam. Añárar kintu yá cúru. Ó Mog ókkol, tuáñra zendilla thárar, tuáñra decóre kobza gorí félaiyó, tuáñrar final fúrai giyói, tuáñra medal fai félaiyó, héngori zendin báfila. Añárar kintu yá óibo de cúru héen hoilam de. Alhamdulillah, Arkanor bútore añárar mujahid ókkole cúru gorí diyé kélar. Tarár kélar zoriya muthé ek dhíkka dát de no. Bangladecór híkka edar ar militaryr híkka edar. Mogor añárattún fottí ekkán hotár baade lastottú ó hotágan mone raká foribó de, añárar Mog zendilla bagi, añárar Mog zendilla ducmon, héndilla añárar military Bormaiyó añárálla ek dhoilla báfe ducmon. Añára héndilla 100or mazé 100 guarantee di faijjum. Zendilla ehónor thaimor mazé, zettór mazé añárar ARSAr báiyainde héndilla tuai tuai gáñthire berá dóri berá dóri marer, tará de asé dáiyori hoçé golér goi, Bormar hókumotor átor mazé golér goi. Kessú Bangladecór ekka dáileyó, híinor óde Arkanor mazé gosá dibo diya. Eén óile kessú thaim añárattú demakor mazé muár raká foribó de, añára military loi, añárar militaryre modot goríbo, añára Mogoré dáfaile añára military loi gom ói faijjum, yián añárattú matár mazé no gola foribó. Ehón ze hálot Arkanor óiye, Mog bagi beggín óde óde militaryr hátot surrender ói baade tará óde hókumot goríbo de Arkanoré. Arkan hoóde yíanoré Mog bagiye kobza gorí gorí Mog bagiye hókumot goillé yó óde óde añára Ruáingar zulum. Zodi ke militaryre lefélai baade militaryre hókumot gorér héen goillé yó añára Ruáingar azazi nái. Añárattú e hotágan matár mazé raká foribó. Yá Arkanor mazé ze hálot óiye tarár gín, yá aste aste beggín Mog bagi ókkol militaryr mazé surrender ói zaibói goi. Baade military óde Arkanoré añára lefélai yían ki óibo? Hókumot bógera dibo de honnún, óde óde Mog zati. Kiyá tará ek gasór ek gura de hétalla, ek zat de hétalla. Zeddúr ducmoni goríbo gorók, añár uggúa musolman báiye zodi ki añáre házaro ducmoni gorí, lastor mazé ót no fai de, ó bái, aññí uggúa endilla goittó lagilam de, héen hoiyé héen goillé aññí sáf gorí bái bái ói zaigói. Tará yó héndilla. Tará yó yá Mog bagi loiyóre, military loiyóre endilla maramari ódde Mog loi Borma loi. Ibáre tará salosai gorí félaibo, zedin Moge hoibó de añára hoçé giyí goi, añára ót no fai de, añárar Min Aung Hlaing, Tun Myat Naing e endilla gorá baiyé de. Hotá yían hoói félaile mottón fúrai giyói yá. Baade óde tará Arkanoré hókumot goríbo de, Ruáingaré zulum goríbolla. Añárattú yá, añárar zeéne Ruáinga zatir bútottún 810 lóti tonzim baindé, organization ókkol baindé, hátiyar dóijje. Iín ó héndilla, ó Ruáinga zati ókkol hátiyar dóijje de híin. Tuáñra yá óile añárar thaim las ói giyé goi, yá óile tuáñra sóiyi rastar uore aijó goi. Añára ekzon loi ekzon ducmoni goijjí héen goillé yó oddúr foijjonto ducmoni no gorí, ze ducmoni ehón Mog loiyóre, military loiyóre soillé. Mog bagi AA loiyóre, military loiyóre zeddúr ducmoni soillé, eddúr ducmoni añárar bútore no óiyo. Añárattún gom óibar rasta bicí cúbida. Añára Islam dórmo goróiya, añára maf doiyar bútore. Tóile añárattú zeéne tonzim ókkol asó, tuáñra yó zendilla Mog loi military loi uggúa ói zargói, endilla tuáñra yó uggúa ói zogói. Ehón iín banoti hotá no ze Arkanor mazé ze hálot solér, óde óde Mog loi military loi uggúa ói zargói de yían dahá zar. Ruáinga zati ókkol, zetará añára Ruáinga zeéne hátiyar dóijja tonzim asé, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, military loi uggúa ór buli hoór, iín berkúl júth-múth hotá, berkúl gollot hotá, yían óit no fare. Uán basa do, Arkanor mazé ze Mog bagiye Arkanottú 14wán thaunore kobza goijjé hoiyé, hé Mog bagi yíanottún ek bosóror bútore, 2026or e háñt mac iínor bútore 100or uore 130 zon, 40 zon hañsé gái. Military hañsé surrender óiye de. Aró bout házar házar óibo. Ehón surrender ódde honnún, zeéne dhoóñr dhoóñr asé, fúlola ókkol asé, héndilla dairola asé, héndilla Nemremu Thaimú asé, héndilla Kukrumu asé, héndilla zimmadar ziín asé, iín de asé, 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 militari hañse goler goi. Yá añára endilla uggúa báfilam de, militari átor mazé zaibou, Ruáingalla honó ekkán cánti aibóu fáñlla uggúa báfilam de, noó Ruáinga zati ókkol. Óde óde Ruáingare zulum goríbou de plan híba Mog loi Bormá loi goríbou de. Ruáingare hók nodi faribóu de híba Mog loi Bormá loi goríbou de. En óile thaim ibár mazé añára úciyar. Ó Ruáinga zati ókkol, kessú kessú añárar murubbi ókkole endilla hoóilo, tuáñra dua goró, baade yó modot goró, Arkanore militariye lefalai faribán, añára honó ekkán ham gorí faijjúm. Ói, añára gorí faijjúm de yían sóiyi. Gorí ki faijjúm de? Militari loi lorai gorí faijjúm, añára duniyar hañsé bisaró di faijjúm, añára ze honó ekkán Bormar hókumotolla gorí faijjúm. Kintu bisar diyére ar aziya 2012-ttu 2026 foijjonto añára kessú gorí nofarí. Muúmikká aró 100 bosóró bisar diyére añára kessú gorí nofaijjúm. Gorí faitte honnán gorá foribóu, lorai gorá foribóu. Lorai gorá mairoré hoóde búti yó dhoora. Mairoré dhoora de. Mair sára honó kessú goríbar nái. Tóile aziya Bormar hókumotor atóttun Mog bagiye 14wán thaunore kobza gorí odún odún militari ókkol mari félaiye ar edún edún Mog bagi ókkol moijjé. Baade yó lasor mazé ai Bormar hókumot loi tará uggúa ói zargói. Añára kiyá nofarír? Ó begairot Ruáinga ókkol, hátiyar dóijje de inore hoómodde, tuáñra kiyólla uggúa ói nofarór? Tará uggúa bedini zat ói baade ekzone ekzon ducmoni, endilla maramari ducmoni, pelen loi maijjé de héndilla ducmoni gorí baade. Tará zodi ki ekzon loi ekzon loi salantaré gom ói zai farer hoilé, añára kiyá gom ói nofarír? Ó Ruáinga zati ókkol, juan fuain ókkol, hátiyar dóijje de hín, nizor ikká báfi nosaiyó ar, nizor koumor ikká báfo, nizor dinor ikká báfo, nizor decór ikká báfo. Acá gorí de onora fottí ekzone báfiba, ar añáráttu ki gorá foribóu de rasta yián ore aibá. Baade yó añáráttu fottí ekzon Ruáinga zatittú hotá uán kiyamot aiyé foijjonto mone raká foribóu. Ze manúic añárar Ruáinga zatittú hátiyar dóri óri Mog bagi loi militari loi lorai gorí Bangladecór hékule théng dile mottón horadi dóri ziyól bori erer. Héndilla Mog bagi ókkol lorai gorí zodi ki Bangladecór hékule tará hoñçi daiye héen hoilé taráre cúndor bafe dabai ocúd gorí óri, gaa gusól duwa, cúndor gorí háñsa fíñda diyóri, hétara cúndor gorí nebi zaiyóri, pelen giya, e nebi mazé zaiyóri, héndilla buço cífot zaiyóri tuli degói, gosá degói, zarár ki manúic taráre. Toi iín añára fottí ekzonor matár mazé híyan raká foribóu hotá, mone raká foribóu. Zendilla añárar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar, fura Ruáinga zatir lidar Abu Ammar Jununi Bangladecór mazé dabai goittó giyé, dóri óri aziya 2-3 bosór foijjonto ziyól diyé de, añára onorár hañsé hóbor uddá noder ehón. Ek komot háñsa félai fán ói giyé goi. Tóile sém ek dhoilla bábe zennúa Mog bagi zimmadar asé, Mogor lidar asé, Tue Min Naing. Tue Min Naingottú yó héndilla gári onór zoriya Bangladecór hékule dabai goittó giyé mottón, endilla bábe dabai goijjé, Bangladecór hókumote uddá hoói nofaré fán, Bangladecór midiyaye uddá hoói nofaré fán, cúndor gorí dabai gorí Arkanor mazé far gorá diyé. Hotá yián, fura Arkanor Mog óite, Ruáinga óite, ar héndilla fura Bormar militari óite, Bormar pablik óite, fottí ekzonor hañsé hañsé hóbor yián foóñiccé. Fura Bangladecór mazé midiya ókkole fottí ekzone hoói fare. Baade yó kessú kessú nam dóri nohoóir, kessú kessú Bangladecór hókumotor maincé yiánoré inkar gorér noó, hoóde Tue Min Naing Bangladecór mazé dabai goittó nuaiyé. Añára sábut só hoóidde, sábut uddá asé Bangladecór mazé Tue Min Naing dabai goittó giyé de yián. Aijjó oddúr garanti uddá noóiyo de, Tue Min Naing gom óiyore Arkanor mazé giyé de, eddúr garanti uddá noóiyo. Há, zaibo de, Tue Min Naing giyé hoilé ódode, noóile India, noóile Cina mazé zaibo de. Tar sóbuçári dec asé de, iín óilde Cina ódde India. Ruáinga zati ókkol, yiánottú añára kúlasa buzí faridde, añáráre tará hoddúr modot goríbo ar hoddúr modot gorér hoódde yián. Beci afsúsor hotá de, añára Ruáinga duniyar hañsé endilla hóraf kiyólla óigilam boi, endilla niroc kiyólla óigilam boi, en goilé añárar fiyal hóraf ónor zoriya, añáráttu bol no tákonor zoriya, duniya yiánor mazé bol olaré dhoora, zennúa bol sára asé, etaré maincé uñittó saá. Acá gorír fura Ruáinga zatiye buzí faijjó, aró kessú hotá asé de, Arkanor bútore zennín añárar Ruáinga mozlúm pablik asé, iínoré yala óde óde sistem agor gúa loi zulum gorédde, agor gúa hoité 2012 ódde agor gúa. 2008or kanun loiyóre zetór mazé Arkanor mazé hókumot solar buli hoór, eçé de asé zenin añárar Ruáingga asé, inoré ar Moge azadi dibolla nohoór ela. Yá tará Mog bagi ókkole hoódde, añárar zennúa ehón kanun asé, 2008or kanun loiyóre tuáñrare raká zaibou dé. Zenin Ruáingga Arkanor bútore asé, inoré 2008or kanun loi zodi ke rakér héen goillé, añára honó kada rait nofair, honó kada hók añárattú Arkanor mazé nái. Héen óile añárattún óde óde Bormar hókumotor átot gileyó añárattú larái gorá foribóu. Añára Ruáingga Arkanor bútore asé din honó cánti nái, tarár gulami gorédde. Ehón Mogor gulami gorér, yar age Bormar gulami goijjé, muúmikká thaim zaiyóre óde óde Bormar hókumotor gulami añára Ruáinggattú gorá foribóu. Ruáingga zati ókkol, gulami zindigittún azadi zindigi mazé neeli aizogói. Cánti tuwó, nizor cántire tuwó, nizor ocántir uore tái nozaigói. Ocánti hoóde yíanoré félai dibolla surot goró. Añárattún azadi hoóde yían cánti ki de yían, onorá endilla decór baár kule zetará asó, etará buzór. Zendilla añára Malaysia aiccí, héndilla Saudi Arabot giyé, héndilla oinno oinno kantrir decór mazé giyé dé, etará kúb bála gorí buzér. Añára Malaysiar mazé añára uggúa Ruáingga zati, e decór koum hondilla azadi accíl dé, añára foóila foóila Malaysia aiyóre buzí faijjí. Ehónor thaimor mazé de añára azadir hañsa ódde nodekír. Añára yó Malaysiar mazé óde óde azadir dhíkka gorí soli faijjílam, baade yó azadire sóke dekkílam. Malaysiar mazé añára ekkála azadi failé yó, ehónor mazé duniya yíanor mazé zedún decór mazé refuji ókkol asé, eçé fottí ekkán decóttun aró dukkót, ocántir mazé, ínsar mazé, nirocor mazé asé, héen goillé Malaysiar gín Ruáingga. Hás gorí aññí fottí ek din bídiyor mazé hoóir, fura duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, añárar abas fúnodde musúlman ókkol asó, onorá fottí ekzone Malaysiar mazé asé dé Ruáingga inolla dua goríba. Házar házar manúic besahára betor ói giyé goi, górttun niyalai dá félai dé. Bára gór, añára eçiyar koume ekkán bára gór loi táki dé, 200 thíka, 300 thíka goróre, añára Ruáinggattún 500 thiañ, 600 thiañ di lowa foré. Eddókor eddók. Baade yó ehónor thaimor mazé manúic ókkol górttun niyalai diya cúru goijjé. Górttun niyalai de félai dine ar ekkán gór tuwate zailé, thaimor uore gór fade asé, gór de nofar, nofailé yó fade híinoré dabol thiañ mager. Añára hoóde hoói fari tuáñrare górttun niyalai dedde, tuáñrare gór nodito maná goijjé, toóu zodi ki añár gán loilé hoóde 600, 700 thiañ diya foribó, híyan 200 thíka, 300 thíka gorá. Ó báizi ókkol, bicí afsús lager. Aziya añára Ruáingga zati Malaysiar mazé aiccí, Malaysiar mazé dukkót. Ei Saudi Arabot giyé, Saudi Arabot dukkót, Indonesiat dukkót, Malaysia, Bangladecot dukkót, fottí ekkán decór mazé añára ocántir mazé, dukkór mazé. Tóile añára yala fottí ekzon miliyóre Arkanor mazé zaiyum bói de sistem ibá gorá foribó. Añára ar hotá uán hás gorí kessú kanunor hálaf hotá hoilé yó onorá hála foríkka nozaibá. Añárattú de asé, ehón ar raitolla sai notáka foré de héndilla thaim foóñiccé goi. Añárattú Arkanot zaite honó rait sára, honó kessú sára, e duror mazé zendilla yar age age Arkanor mazé fúñt gorí refuji báñgi gilá goi, yá yó añárattún híba rasta híba basí lowa foribó de héndilla dahá zar. Añárattú yala hé duror mazé honó rait sára Arkanot zaite honó bói nái. Añárattú hátiyar doijja tonzim asé de hétalla. Age zendilla añáráre zulúm gorí faijjíl, héndilla zulúm añáráre ar gorí nofaribó. Ar Ruáingga zati ókkol ezzon duzon zennín yala tuáñra, 10 gór, fañs gór héngorí Arkanor mazé Mog bagir andáre farailé aró faraibolla surot goijjíla, iín bad de félo. Zailé fura Ruáingga zati zendilla ek háftar bútore, 10 dinor bútore Bangladecór hékule 10 lak háñsa-háñsi Ruáingga faráiya goi, 2017 25 Ogostor mazé. Endilla bábe ek háftar bútore óde óde zar kemman te báñgi di di aste aste orot gorí Arkanor hékul faráiya goi foribó. Ek kada rasta baade ar rasta nái. Zetúnor mazé Bangladecór kemottún ek háfta dui háftar bútore dui sair 10 lak manúic Arkanor mazé farái zaibói, hé thaimor mazé Malaysiar mazé asé dé híino zaibói, Saudi Arabot asé dé híino zaibói, fottí ekzon zaibolla rasta óilde Eddurot honó rait sára, honó bisar sára, honó kessú nosái, edduror mazé Arkanor mazé golongói beggín. Dui sair 10 gór fañs gór golor héen golé de hín de Mogoré bol de félai de. Añárar izzot félai diyé de. Añárattú rasta basí lowa forer héen golé bazi ól báiyain ól. Arkanor mazé beggún héddurot golongói baade ar honó zu nái. Añára zodi ki aró muúmikká rait olla duniyai bisar gorí dibolla, Bangladece bisar gorí dibolla, añárar hók loi dibolla, añár duniyar hañsé zodi ki saái táki de óile, añára de zai nofaijjúm de nofaijjúm, añárar anewala nosol, muúmikká nosol aibó de, iín oddón Arkanor mazé zaibar namot dóri nofaribó. Beci thaim asé. Duniyai bisar hodé yián gorí node. Duniyai bisar gorí dito zodi ki añára oinno dórmo óla óitam buli. Añára tomá musolman, duniyai añára ducmon odde loi giyé goi, añára duniyalla ducmon odde loi giyé goi. Etolla buli añára honó decor mazé cánti nofaidde. Añárar hosúri óilde añára musolman de híyan. Toi Ruáingga zati ókkol, añárar murubbi ókkol asó de, héndilla añárar activist leader ókkol asó de, onora báfa sinta gorí saiyóre, e Ruáingga zati Arkanor mazé hondilla gorí zai faribó de, yián basí lowa forer goilé kessú murubbi ókkolor information or dara añára buzí farir de, añárattú kemore héddurot eri, zendilla gorí añára Bangladecor mazé farai, héndilla gorí añárattú Arkanot farai zagói foribó. Toi baade añárar hókore añára loi faijjúm, larái gorí lowa foruk, ar duniyattú magi lowa foruk, ar Bormar hókumottú magi lowa foruk, añára héttunor mazé gorí faijjúm de. Yala añára zodi ki duniyar uzu saáte keén goilé honó has noóibo. Honó has noóibo. Ar héndilla duniyar mazé tuáñra has óibo noóibo só. Malaysiar mazé endilla gorí añárar Ruáingga zatire zulum gorédde, endilla gorí añárare sibi dóijje de, añárare endilla gorí ínsa háñsorot gorédde. Hó, añárar activist leader ókkole hín nosaá de néki, nofúnedde néki? Añárar edún edún manúic, kaáth ola manúic ókkol dóri bon gorí rakí, 10-20 din, ek mac, der mac rakí, eri duñra de, iín tará nodekédde néki? Dekí baade yó tará nize mare dekké, Ruáinggalla héddur ham gorí aiyé tará. Etolla hoóide, añárattú leader ókkolor acá gorá noforibó, mastor ókkolor acá gorá noforibó, moloi ókkolor acá de ebbe gorá noforibó, moloi ókkole mothé zindigi bosór kemon hórat magi faile tará behétor. Toi añárattún ar duniyar hañsé acá gorá noforibó, ICC, ICJ kessú nogoríbo, añárattú Bangladecor hókumotor acá gorá noforibó, Bangladecor hókumote faille añáráre modot nogoríbo, ze modot tará Mog bagire gorá cúru goijjé, iín de asé añárar Ruáinggare maribólla tará modot gorédde. Acá gorídde añár Ruáingga zati buzí faijjó. Aijjar video añí eddúrot fúrai diyum, acá gorídde onora eddúr ma buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak.